Charli bom ma? Ko-an lo? Non six sem lo, B.Com. B.Com. Commerce. B.Com. EM. Hand over কৰিব লাগে। ডাঙৰীয়া, আমাৰ district along ilitum Karbi Bhawan, laso kekimji aphan ilitum along nangchetongdun, ilitum kephonai 3 ST Parliamentary Constituency MP, ilitum kachinghon-ai ni kachinghon-ai, Songja po MP Horen Sing Bey akehai, lapen vang rapet Karbi Anglong Autonomous Council EM, klem rapet Karbi Anglong, Anglong kam klem rapet, Morsing Timung akehai, Lumsing Teron akehai, Amarsing Tisso akehai, lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council Land Evaluation Board a-chairman mate Karbi Anglong Autonomous Council MAC, Dorsing Ronghang akehai, Karbi Anglong Forest Board a-chairman mate Karbi Anglong Autonomous Council MAC Richard Tokbi akehai, ilitum kachinghon-ai MAC Ramsing Timung akehai pen danglok, Senate Board a-chairman lapen ke dak Hojai Karbi. Karbi Film Association. Karbi Development, Oh, Karbi Development Society amaiphu Timung akehai lapen ke ilitum Honchun Bang akehai pen danglok dak Hojai District Karbi Development Society along kacherap abang kong pidon lapen ke Karbi Lo Charli Riso Ejang lapen press meet. Boundary wall lapen ke dak aphrang ke pukhuri. Dak alangtum pen chingvai pen non MP akehai, alangli laso ke MP man melang, ilitum vang sita kan jok kan soklo. Lapen ke non labang ke laso dak ke pukhuri alongsi longle kethok amatsi laso apor nangchet, lasi non nelitum, non media atum ta do, social media bilak agot moi koi disu, February mahat complete koribo paribo. সঁচা কথা কবি আকৌ, media bilak February complete কৰিবি, মাৰ্চত আমি inauguration কৰিম। গতিকে la chiklo jon throksi mo kapetangji aphan nelitum bor-i ponpo, lasi March achiklo kangpu ponji aphan MP akehai, lapen nelitum team Karbi Anglong lang pen ladak kangpu ponji aphan nelitum bor-i ponpo. Lasi pini dak anujok kesomji aphan nelitum team Karbi Anglong pen MP akehai, lapen nelitum klem rapet po pusi nelitum aphan pachini lo. Thank you, sir.